What's up now, mi beautiful peeps? Yeah, man. I tell yuh seh we get some rain, yuh see. Yes, I, we get some serious rain. So mi just a walk round yah now and a check mi, sorry bout dat. Mi a check mi fruit tree dem, 'cause yuh see through di sun did hot pon dem from dem time deh fi couple months well, and yuh know seh di rain start fall yah now, so yuh know seh di things dem a go fit up, and anything weh did deh pon di tree weh fit, it a go ripe and drop off. So mi deh yah a check mi lime tree yah now fi see wah a gwaan. It's a good look. See whole heap a, wow. See whole heap a young lime a push out, mi peeps. Yes, man, mi like dat. Up yah so too, a same thing. Whole heap a young lime. Yeah, man. Whole heap a young lime a push out pon di tree. Mi like dat. Wah day yah mi a tell unu no lime at all nuh deh pon it, yuh know. But yuh see di rain yah now weh Father God fall, and mi fi tell yuh bout it. It left nuff people a bawl. Sorry fi unu losses and all a dem things deh. Yuh know wah I mean? Mi really sorry. But Father God know why him haffi fall him rain, yuh know wah I mean? Yeah, man, a real life, but watch yah. Mi have nice lime, and wah day yah mi seh mi nuh have no lime pon it. Di likkle rain weh fall push out some lime, watch yah, young lime. Up deh so. Young lime, and talking about dat, to look pon dat, peeps. A di good old moringa tree dat, yuh know. Yeah, man, whole a dem pot deh weh yuh see a moringa inna it. Yeah, man. But mi just cyaan believe. And mi happy at di same time. Lime tree have a whole heap a lime. Yeah. Lime tree have a whole heap a lime, man. Whole heap a lime inna real life. Just a walk through and check di fruit tree dem. See wah a gwaan all over yah so too. See all one plantain shoot up too. Yeah, man. See wah a gwaan. Yeah, memba likkle plant weh did deh so pon da likkle tree deh, mi peeps? Night time when mi did sick, mi did nuh pay it no mind and it like it drop down and it spoil. Yuh see it? But dis a one a solid now. Solid plantain. One, two, three, four. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10 finger deh pon da plantain deh. See it pre? Yeah, man. 10 finger deh pon da plantain deh. And I think mi see mi sweet sap tree have on some sweet sap. I think mi plant da sweet sap tree yah now around 2 year now. Yeah, man, yuh know mi a see good, man. Sweet sap tree, peeps. Load. It's a good look, watch yah. Load. Hey, mi nuh know if unu remember when mi plant dem, da sweet sap tree yah, yuh know, man. Look deh. Sweet sap. Dat a one limb weh push so. Watch yah again, look yah so. Sweet sap. Sweet sap. Yo. Thank yuh, Father God. Dat's why it good fi plant. Sweet sap. Pon da big one yah. Sweet sap. Dis come like it can ready before it gets ready fi go weh and get it fi eat, da one deh. Some more deh up a top a, oh, mi a reach dem deh when dem fit. Draw dem. But dis, see wah a gwaan fi dis. Yeah, man, pon da one deh. Yo, dem a soon fit, yuh know, dem nuh fit fit, yuh know. All a big one up yah so. Yeah, man, dem nuh fully fit, but da one yah free, so I guess can get it fi eat before him go weh. Sweet sap. Like how mi check di sweet sap tree, mi need fi check di sour sap tree yah now. But just look weh a go on, man. Remember mi plant dat sweet sap tree deh? And dat sweet orange tree deh. Sweet orange tree deh so gone up inna air like I don't know what to say. Pon dis orange tree, yeah. Sweet orange, him just a run. Gi mi orange. Gi mi orange. Gi mi orange. A time fi yuh gi mi orange. Bear now. Gi mi orange. So better him gi mi orange now. Next time when yuh see dat, a orange him a gi mi. Grow a nice soursop tree, yuh know. Right time mi come. Soursop deh yah, man. Look deh, mi peeps. Soursop deh yah, man. Yeah, man. It's a good look, man. Two a dem up deh. Go find a way how fi carry dem in yah now. 'Cause di whole a down deh so is gully, yuh know. Down deh is where mi throw mi rubbish and light it. Yeah, man, but look deh. See dat? Big old soursop. Big old soursop up deh so again. So mi a find a way, yuh know, how fi get dem in. Yeah, man, 'cause see a tree set up right over di gully side. So mi cyaan climb di tree. So mi haffi go try find a stick weh can tek time draw dem in, and mi nuh waan bruk di tree. But if it come to di test when mi a draw dem in, if di tree bruk, a just so it go, mi nah go waste it. Mi can use di leaf dem boil tea. Inna real life, yuh see pree? Yeah, man. Dat a pree, mi peeps. So next look one up a top deh, but it nuh too fit. So mi a find a way, yuh know, how fi carry dem soursop yah in. Just go a di bush. Dis mi go cut a bush. Mi nuh know if dis can join di soursop, but it should. So mi a go try mi best. Only pray dem nuh ripe. 'Cause if dem ripe, dem a go drop. And I don't waan drop down di gully pon no camera. Mek nobody see dat and laugh off a Sunrise and seh mi drop down di gully. Come to daddy. Feel good and grafted. Right, yuh know. Thank you, Father God. Yuh nuh drop. Do not drop, yuh know. But mi hold it. And mi nuh waan pop out di heart. Peeps, first one ripe. Jah know. Mi a tell yuh bout rain, yuh know. Cha. First one ripe. So what, see deh? Look deh. Like mi a tell yuh bout di rain, yuh know, man. Rain ripen everything. Yes, look deh. Inna real life, fresh soursop from di tree. Sunrise Boss Production. Yardman style. Yeah, man, a so wi deal wid it, so. A pick di next one yah now, 'cause two a dem, yuh know. A see mi can pick di next one yah now. Yuh come in. Yuh a di big one, don't gi no trouble. Bloodclaat. Peep, dis ripe too. Bloodclaat. Inna real life, I don't waan yuh drop. Let mi tek, use di two and I ring yuh. Yes. Pick it up. Peep, dis ripe too. Look yah. Big and pretty. Two nice, lovely, ripe soursop. Cha, coulda ripe too, yuh know. And mi nuh expect it fi ripe. Dat fi show yuh wi a get some sun long time. And di rain now weh a fall from di other day just a go ripe up all a di fruits dem and fit up all a di fruits dem. Yo, it's a good look. A soursop can juice. Weh di next one deh? See di next one, eh? Two nice ripe soursop. Inna real, real life. No joke bout dem. Dem just pick from di tree, as yuh see, and mi neva expect dem fi ripe. But dem ripe. So mi have soursop juice. Yo, it's a good look, man. Mi nah lie. Two nice soursop. Look pon dem again, man. Yo, dem pretty. Dem a go mek some nice juice. But I think mi tell di guest seh mi a mek him eat piece a soursop, eat a soursop and taste how it taste. So maybe mi nuh end di video yet. Maybe mi mek di guest sample piece a soursop before di evening done. But look at it, pretty and ripe. Yeah, man. So just do di right thing, man. Subscribe to di channel. Remember, tell a friend fi tell a friend. Glad fi di likkle rain weh mi get, yuh know what I mean? So can fit up di ting dem. Sweet sap deh pon tree soon ready. Mi a plantain soon ready. Mi lime dem soon ready. Yuh know what I mean? See it deh. Soursop ready. Yeah, man, and all a dem ting a soon ready too. Good old moringa. So a just di vibe. So just do di right thing. Subscribe to di channel. Remember, tell a friend fi tell a friend. Everything active. Mi a mek di guest taste piece a soursop, yuh know what I mean? Inna real life, just do di right thing. Subscribe to di channel, fully active. And that I find dem di good time because they ripe. The big one. The two of them is ripe. You say you can have this. Yeah, that's a nice fruit. Yeah. Ready to eat, ready to juice. You can, yeah, you can give me piece. Yeah, look at it. Yes, peeps, soursop. Yeah, man, see? Pretty and nice. Yeah, man, see? Lot of juice. Yeah, man. Sweet and nice, eh? Yeah, man, natural pick from the tree. Yeah, man. That's a good old soursop, peeps. Sweet like a sugar. Wow. Sweet. I don't get remember how long I eat so sweet. More than 44 years ago. And taste this. Nice. Sweet fi true, peeps, and juicy, look there. Yuh know, sour. Active, man. This called in Holland zuurzak. In Curaçao, sorsaka. Hechu, hechu. Yeah, man, it active, peeps. Inna real life. Yeah, man, good for it. You can just throw it anywhere over there. Anywhere you throw it, yeah, man. Another tree come. Another tree come. Good old soursop, peeps. Fully active. Nice. Water deh inna drum round there. Peeps, yuh remember di sweet sap weh mi seh soon ripe? Watch here. Mi come here and as mi sink mi finger in it this morning, it go through. Yeah. See, draw him done. When yuh draw him, him left it hard inna him middle. Him left it hard pon di tree. That's why mi nuh waan draw it out. But look pon it. Pretty fresh from di yard. Yeah, man, see di whole heap more sweet sap still deh pon di tree. But what? Di guest a go get this fi eat. So di guest get him soursop fi eat and di guest get sweet sap fi eat. Nothing nuh nice like Jamaica life, yeah, man. Fully active. Yeah, man, it's here. 'Cause a fruits what I don't really eat it. I plant it, but I don't eat it, but I know that guests like it. And talking about that too, I come down this morning and I find a naseberry under the tree, you know. Let mi tek it up and put inna di car. Fruits morning. Nespel. Yeah, from this tree. From this tree? Yeah, man. Where you find it here? Yeah, it drop off and I tek it up. Last night when I come in, I see it drop off. You see dem fall? Yeah, last night in the night. So I just tek it up and put in the car and seh mi da mek yuh try it in the morning. Oh, you wanna eat it? Yeah, man, naseberry. By dropping, it broke. And I eat this piece last night. Taste it. It was so nice. You wanna try piece? Let's a peep. Naseberry. Nice. Try a piece. Oh, yes. Yeah, that's the seed inside. So we eat the middle. Normally, if we pick it from the tree and put it to ripe, we eat all the skin. But like how I drop it drop now, we just eat out the middle. Nice. Sweet like sugar. Sweet like sugar. Naseberry active, mi teeth. And the dogs, they eat it too. Yes. Yeah, all the dogs eat naseberry. If I didn't pick it up last night, I would find it this morning. 'Cause one of dem a come eat it. But see, five, five, tek inna mouth and gone, peeps. Yeah, man. As what mi tell unu earlier on inna the video dem, a through the rain, and we da get the whole heap a sun. That's why everything a fit up and ripe up. And yesterday mi shot a video of the sweet sap and it never ripe. This morning mi go and mi seh mi a go feel it before mi left the yard. And as mi feel it, mi finger sink inna it. So it ripe, so see the boss have it, dem can have it, whether fi him lunch or any likkle thing. Okay, then we must eat this now. Yeah, boss seh must eat it now. You don't eat this? I would take a little piece, but I don't really like it. I like the sour sap more than the sweet sap. Sweet like sugar. It's called. I see that on the market. Yeah, and they're expensive. Yeah, huh? Yeah, right now this one weh yuh eating, maybe they will sell it for like maybe 300 Jamaican dollar for the one. It's, yeah, it's expensive. Peeps, it sweet like a sugar, but from a likkle bit I grew up, mi nuh like sweet sap. Mi nuh know why. But it sweet like a sugar. A who dem? So, dog dem a rush out. Nice. No, just the dogs, they're rushing out. Who eat sweet sap? Black Diamond a eat sweet sap though. Yeah, man, boy, eat off everything. Deffy, come. Sweet like a sugar, peeps. But mi nuh too like him. So 45 a eat the sweet sap too, yuh know. 45 is a dog weh love fruits. That's a full joint, man. Fresh from di tree, naturally ripe. Yeah, man, see di tree right up deh so, mi peeps. Naturally ripe. Then I was 5, 6, 7, 8 years like that. Yeah. I always walk with my grandmother. Always pick up. Sweet sap, yeah. Eat so much, eat so much from them, and after we bring the rest for the mother. Because so much clean up yuh onion now, peeps. So just do the right thing, subscribe to yuh channel, we outside. But now maybe, whew, more than, whew. Mambo? 40 years I don't eat it. More than 40 years. Yeah, that more than 40 years. Yes, because I go to Europe and in Holland, you don't find it. So yeah, that boss seh more than 40 years nuh eat a sweet sap. Sunrise Boss mek it possible. Plant that tree deh around a year and a half or 2 year now. I'm glad to see seh it a bear. And sweet sap expensive, so it's a business that can go in at, you know, can invest inna sweet sap plant dem. 'Cause trust mi, dem expensive when dem a sell a road. Plant dem and sell dem, but go think bout it. Yuh see, through mi deh pon di rock, mi can plant dem anywhere and dem love inna di rock. Subscribe to yuh channel. Mi outside, a do di right thing. Boss wash off him hand and we ready fi go now.